Senza volante, solo balotto. Bandiera a scachi, quarta, anzi quinta. campionato. Campionato provincia di Torino. Dai commissari di percorso. Sono due piloti e noi li premiamo entrambi. Complimenti! Ecco, bravissimo, secondo Sergio Giacomuzzi e primo Mattia Cola da Bormio. Volkswagen Golf, complimenti. Bene, un saluto al bormiese. E adesso passiamo alla classe 4. Massimo Snichelotto da Vicenza.